Prius, explicabo, quid mihi evenerit mali, quam sermonem perficiam ex capite derivatum. Quid mihi accidit, quid evenit, quid contigit, nil mala voluntate, sed nuperius sanatis cruribus, et firmatis cruribus, et curatis cruribus omnino, etiam laetantibus medicis, mihi vel potius curavi, mihi novos calciamenta, nova calciamenta, emenda. Ergo, empta sunt nova calciamenta, pulcherrima, et elegantissima, et commodissima, pro, non infirmis, sed pro pedibus, dicamus, delicatis. Ergo, indui calciamenta, et quotidie cerebam calciamenta, nil animadvertens, nil sensiens, nil adnotans. Post mensem duos fere menses, praesertim mane, revera sensiebam et patiebar dolorem acutissimum in altero pede, niciebam unde oriretur dolor, sed aderat. Tanem aliquando, iter nuperius feci, et domum reversus, revera statui ut pedes inspicerentur, ut eorum dolorum quos tam diu passus eram, ortus inveneritur et remedium, et invenerunt etiam domestici, medici hic domestici nostri, et valetudinarii, nurses, valetudinarii, invenerunt vulnera pressure, vulnera quae cignuntur, quae generantur ex pressura, non quidam dicam, vulnere externo, sed ex pressura qualia vulnera patiuntur illi qui iacent perpetuo in lecto, et vocantur bed sores. Ergo sunt vulnera ex lecto. Ergo adi superiores quosdam medicos in maximo valetudinario nostro, et confirmaverunt inferiorum medicorum judicium tu iustinaves, et ortus sunt haec mala ex calciamentis. Ergo premeban quotidie calciamenta praesertim ex inferiore parte,
aliquomodo primebant cautimenta. Ergo plante pedis, plante, soles of the feet, plante pedis, fere, quidem delete sunt, vulneribus, et vidi, imagines, plante pedis, non effunditus sanguis, neque contagio, infection, sed est malum, et cutis, et vene, male affliguntur. Ergo, iam hebdomadam, domi hic, non iatio, sed etiam sedeo, in sella, rotis instructa, wheelchair, in sella, rotis instructa, hodie amane adi medicum, medicos supremos, et confirmaverunt, monuerunt, ne desperarem, monuerunt, ne dependerem animum, neve quidquam facerem, sed expurgaverunt, vulnera, et etiam ex alia causa vulnus factum est in natibus meis, ergo hic omnia hodie mane purgata sunt, et mundata sunt, et moritus sum, ut quiescerem, non ut iecerem in lecto, sed ita nunc expectandum est, donec sanentur, vel convivis convalescant, vulnera in natibus et in pedibus, una hebdomada fortas. Interia vix possum sedere in sella rotis instructa, qua propter revera, te Matei expectans, rogavi valetudinarias, liceretne mihi descentere in lectum, non ut dormirem, sed ut parcerem, parco parcere? Ut parcerem natibus. Ergo nunc parco natibus, et non manus non sensio dolores, sed ita videtis iam ibi quoda vocaba, o vocabatur. Excoditabo, aliquid, munimina, pedum munimina, feet protections. Et fortasse nolos dies, donec cicatrix obducatur, until a scab is drawn over. Omnia possumus Latine dicere, et quidem elegantius et acusius quam aliis linguis oportet lexicon Latinum perdicere totum lexicon. Dende loci possumus a Latine.